Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 13 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhi. Rohingya filimor documentary kamiyabi award. Thailandor hókumotor elan, parliament báñgi noiya hókumot bañdíbar. Europe Unionor Britishor aras Bormar militaryre sáza dibar. BNPr zimmadar Tarek Rahmanor Disembarot sófor goríbar. Malaysia UNHCR barabari perecan. Amerikar hókumotor domki ICC re Israelor action loibar bon goríbar. Bormar decór thiañ foicár luksanor perecan. WHOr húciyari, Bormar military zulum bon goríbar. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arkan state ottún de héndilla genocide loi mukabela gorí Bangladecót foóñsai de héndilla Rohingya refugee ól dalalor cíkar óiyore héndilla border line Malaysia zaibolla sófor goijjé de héndilla. Alhamdulillah, award ibá golden award, mashallah. Yani Jiddar moidde highest, bekkúnottú bára ek lombor bára faiyí, alhamdulillah. Zibá Rohingyar film The Lost Land, zibáre Hára Watan buli hoi nam diyé de, zibá Japanor héndilla Rohingyar filimor director Akio Fuji Pathudde, héndilla zibá Rohingyar torfóttun zimmadar Mister Sajauddinor torfóttun Kingdom Saudi Arabor cóor Jeddah International Film Festival Red Sea modde film dahái de ibár modde sobse de beca beci high position modde foóñsai de héndilla film zibá The Lost Land, Hára Watan hoó de film ibá duniyaiye héndilla Saudi Arab modde dahái de ibá beca beci fosón gorónor zoriya ek lombor golden héndilla award hásil gorí faijjé de yián Kingdom Saudi Arabor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián ekkán Rohingya koumor beca beci zulum háiye de, Rohingya koumore hon torika loi zulum goijjé de, Rohingya koum ókkolottún hon torika loi héndilla border line, háñçar line, jahás line dalalor cíkar ói Malaysia modde foóñsai de uggúa 9 bosóijja maiyafua Samira híbar bái zibá Shafi hoó de ítara hon torika loi beca beci zulum háiye de giyé de héndilla uggúa film zibá The Lost Land buli hoi nam diyé de, zibá Lost Land, hári giyé de wotonore film ore dahái de yiánot fura duniyar muúntu ek lombor positionot foóñsai. Yián ekkán Rohingya koumolla, Rohingya zatilla ekkán beca beci kamiyabi ar Rohingya zulumore duniyaiye deikké. Yián óiye de Saudi report. Thailandor hókumotor Prime Minister Anutinor torfóttun Thailand edde Cambodiar bútore héndilla lorai de perecani hálotor zoriya beca beci manúic mara de luksan ói aiyér. Ar sáror torfóttun héndilla Thailandor modde decóttar party zibá asé híbar loi razi robbot no bonor zoriya Thailandor hókumotor noiya Prime Minister Anutinor torfóttun héndilla 3 mac 4 macor bútore parliamentore báñgiyóna muúmikká noiya torika loi bút gorí héndilla decóttar power ore decóttar hañsé gosá diyóna muúmikká noiya torika loi bút gorína héndilla uggúa hókumot bañdí zaibolla buli Thailandor hókumotor Prime Ministeror torfóttun elan goijjé de yiánor fúañtina decóttar power decóttare gosá diyóna muúmikká héndilla decór bútore cánti de hoijja fosad no de héndilla torika loi hókumot uggúa boni aibolla kucíc gorí zaibo buliyó híba nize bade elan goijjé de híyanor fúañtina. Ar híbar uore hoinna honó ekkán enzam no aileyó híbaye decóttar cántilla azazilla buli muúmikká 2-3 macor bútore héndilla abbar noiya hókumot boni aibolla parliamentore báñgiyóna bút gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand report. European Unionor President Mrs Leyen de British Prime Minister Starmer hókumotot de héndilla double I de double M héndilla aró beca beci UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun Myanmar Arkan State Mrauk hoó de cóor yiánor modde military council e insani no gorí de héndilla torika loi plane loi hámla gorónor zoriya beca beci manúic mara giyé de, ér bútore Rohingya de, Rakhine de, oinno koum ókkol beca beci asé de híyanor fúañtina dórmor gór de, iskul de héndilla beca beci decóttar uore luksan de, aziya dinor raitor 9 bazi yó plane loiyóna héndilla abbaró Mrauk cóoror modde hámla goijjé dé yíanor uore military lagatar modde hámla gorí aiyé dé híinoré zoldi action loi zaibolla de, military zulum gorí dé híinoré zoldi bon goríbolla buli European Union, British de IIMM modde UN or nomaindaye aros goijjé dé híanor fúañtina Myanmar Arakan State or bútore military council e genocide goijjé dé híinor Rohingyar uore yó mumkin ICC, International Criminal Court or torfóttun Bormar military dóriyana sáza di zaibolla de duniyair torfóttun Bormar military re saf don beca beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Bangladecót de héndilla beca beci siyasir bútore fosón gorí aiyé dé zibá BNP, Bangladesh Nationalist Party r zimmadar Mister Tarek Rahman zibá 2008 modde Awami League Prime Minister Sheikh Hasina hókumotor thaim modde bon gorí rakí ziyól mari héndilla nizor janoré basaibólla buli British UK modde sófor gorí musafiri zindigi haçaiyé dé 18 bosór foijjonto bidecór modde tákiyóna nizor góror modde wafes aibólla buli aiyédde December or 25 tarikor modde Mister Tarek Rahman nizor decót Bangladecór modde aibó buli yó BNP r Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir or torfóttun elan goijjé dé híanor fúañtina híba Bangladecót foredde óile híbare beca beci mubarek edde ar híbare cúkuriya sáñte híbare welcome gorá zaibo buli yó héndilla BNP de Bangladecór siyasi dhaik ókkole elan goijjé dé híanor fúañtina 18 bosór foijjonto bidecót zindigi haçaiyé nizor decór modde wafes aibólla December or 25 tarikor modde fáisala loiyé buli yó BNP r torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modde híbar ma Mrs Begum Khaleda Zia, furan Prime Minister, ehónor thaimor modde biyaram loi beca beci noromor hálotor modde asé, ar híballa dua goríbolla yó dorhás goijjé. Yián óiye dé BNP Bangladesh report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Home Minister Saifuddin Ismail edde héndilla zibá United Nations High Commissioner Refugee, UNHCR loina Malaysiar hókumot loi ehón beca beci barabari perecani soledde hálot loina héndilla Malaysiar hókumotor torfóttun UNHCR re héndilla ziín niki immigration detention center, refugee ókkol ziyólor bútore bon asíle héndilla maincóre saibólla buli UNHCR or torfóttun Malaysiar hókumotor hañsé saibólla héndilla dorhás edde aros goijjíl dé mabola ínor modde Malaysiar hókumotor torfóttun saibólla ezazot no de ar inkar gorí block gorí raikkí buli yó UNHCR or torfóttun The New York Times or modde aziya elan goijjé ar Malaysiar hókumotore hosorbon diyé dé híanor fúañtina Malaysiar torfóttun UNHCR re honó hálotor modde héndilla detention center or modde bon asé dé refugee dé héndilla document sára manúic ínore saibólla ezazot diyé ar no saitó no dibólla buli hoi ezazot no de buli hoi héndilla Malaysiar hókumotore elzam di aiyé dé yíanore Malaysiar hókumotor torfóttun furafuri híanore inkar goijjé buli yó Malaysiar hókumotor Home Minister Saifuddin or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina UNHCR de Malaysiar hókumot loi ehón beca beci perecani bari aiyé dé híanor fúañtina Malaysiaye ezazot diyé buli hoi elan goillé UNHCR or torfóttun ezazot no de buli hoi inkar goijjé buli hoi Malaysiar hókumotore hosorbon diyé dé asé. Yián óiye dé Malaysia UNHCR report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun héndilla ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan edde ar híbar sáñti ókkolore mummikká abbaró sanction pabondi lagai zaibo buli yó Amerikar hókumotor torfóttun dómki di aiyé dé híanor fúañtina héndilla Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israelor hókumotor furan Defense Minister Gallant ore héndilla Israelor torfóttun Palestine Gaza modde genocide de kotole am zulum goijjé dé mabola loina héndilla ICC r torfóttun Hamas de Israelore dóri zaibo buli hoi elan goijjé. Héndilla Afganistanor modde Amerikar hókumotor military ókkole yó beca beci héndilla zulum edde luksan goijjé dé mabola loina ICC r torfóttun dóri zaibo buli hoi elan goijjé dé mabola híanore mummikká homai no aiyé dé óile héndilla zibá ICC r uore Amerikar hókumotor torfóttun 22,000 tiañ foicá de dine homai félaibo. Héndilla ICC mazé ham goré dai ókkolor uore abbaró sanction edde héndilla muúmikká action loi zaibo buli hoi Amerikaye dómki di aiyé de híyanor fúañtila muúmikká héndilla Israel edde Amerikar uore action no loibálla de tahkikat no goríbálla buli héndilla beca beci dómki ókkol der buliyó hoiyé. Yián óiye de ICC report. Duniyar bútore 177tán decór bútore héndilla blacklist de beca beci tiañ foicár uore komzuri de luksana hálotor modde Borma hoóde yián ek lombor foijjé buliyó Financial Action Task Force or torfóttun aziya elan goijjé. Aró Bormar tiañ foicá beca beci norom de bisnesor uore de héndilla military ye power coup goijjé loti decór bútore luksana de héndilla borbadir hálotor modde muúmikká Borma beca beci dure zaibo de híyanor fúañtila European Union or torfóttu de héndilla African Union or bútore kessú gorifor hálotor dec asé, íno beca beci tiañ foicár modde komzuri tákileyó Borma hoóde yián ehónor thaim modde ek lombor fori aiccé de híyanor fúañtila muúmikká aró Bormar tiañ beca beci norom de héndilla luksana hálot de gorifor hálot de beca beci héndilla crimes or bútore bari zaibo de héndilla dór de sintar hálotor modde Financial Action Task Force or torfóttun aziya elan goijjé Bormar tiañ sobse de beca beci komzuri fori zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UN report. Arakan State or cóor Mrauk hoóde zaga híyanot military council e plane loi hamla goijjé de mabola híyanore Mog hátiyar dóijje de daittor hottún military loi dóro gorí zuab di zaibo buliyó Mog hátiyar dóijje de daiye aziya elan goijjé. Ehónor thaimor modde héndilla duniyair torfóttun Bormar military council or dai ókkolore sáza di zaibolla buli Mog hátiyar dóijje de daiye de héndilla Mrauk cóoror Rohingya Muslim community de Arakan State Maungdor bútore Rohingya community torfóttun duniyair hañsé dorhás goijjé de yiánor fúañtila WHO, World Health Organization or director Doctor Tedros or torfóttuno Bormar military ye Mrauk cóoror modde hamla gorónor zoriya decóitta ókkol bekusúr jan mal ókkol hári giyé de yiánor uore Bormar military re hosúr bondi ar decóitta ókkolore basa loina modot gorí zaibolla buli WHO r torfóttun húciyari diyé de híyanor fúañtila ehónor thaimor modde Mrauk de héndilla Arakan State oinno cóor ókkolor modde yó beca beci plane loi hamla gorér ar side or modde héndilla military ye zulumore bondo gorér de yiánore duniyair hañsé yó dorhás goijjé. Yián óiye de WHO report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.